Mommamedi dumela. O mametse lenaneo la Makgulong A Matala. Mommamedi ho na le moo ke yang teng. Dumela hore morena o phamise. Dumela hore morena o fetsela. Dumela hore morena o fe motheo wa bophelo. Ke ne ke bala buka e nngwe. Me bukeng ena ke ile ka fumana mantswe a mang a bophelo. Buka ke ngotsweng ke Neil Donald Walsh. Mongodi enwa ke mong wa bangodi ba matla haholo. Itse ke bala buka ya hae. Ka kopana le mantswe. Mantswe ana ane a re Bophelo. Bophelo. Bo etseditswe hore o tla o hlahelle hore na wena o mang. A re bophelo bo etseditswe hore bo behe pepeneneng. A re bophelo bo etseditswe hore bo behe puaneng, bo behe pepeneneng. A re sepheo sa bophelo ke o bontsha le ho hlahisa hantle hore na wena o mang. Sho ke bophelo kore itse qeta ho bala taba tsena tsa Donald Walsh ya ba kere modimo wa ka a re bophelo bo be a pepeneneng hore hantle wena o mang, hore hantle wena o mang. A re bophelo bo ya nka bo behe hantle bo hlahise bore motho enwa he ke enwa. A re ke bophelo, a re ke sepheo sa bophelo. A re bophelo bo hlahisa hore hantle hore o mang. Bo beha hantle hore wena o motho ya jwang. O sengwana motho e mong. Mommamedi a ratwang ke lehodimo. Jale lenaneo la Makgulong A Matala le kopa hore o tla o tsamaye le lona. Re se re hlalositse hore mongodi enwa ya ngotseng ditaba tsena ke mongodi e moholo wa dibuka ka mona ka America. O ngotse dibuka tse ngata haholo. Empa hara buka eo ke ileng ka e bala ke ile ka fumana mantswe ana hore sepheo sa bophelo ke ho bontsha hore wena o mang, hore mosadi ya jwang, hore monna ya jwang. O tjho jwalo hore na o monna ya jwang, hore mosadi ya jwang, o ngwanana ya jwang, o mohlankana ya jwang, o mosebeletsi ya jwang. A re bophelo bo etseditswe hore o tlo o hlahelle hore na o jwang. Tjho jwalo. A re ke bophelo. A re sepheo hey, a re bophelo bo be a pepeneneng.
a re bo beha pepeneneng bophelo rena o jwang. Donald Walsh. Le ha o rutehile bo tla o beha pepeneneng hore motho enwa o rutehile empa ke motho ya jwang. La o sa ruteha bo tla o beha pepeneneng hore motho enwa ha ruteha empa ke motho ya jwang. Hantle yena o jwang a re bophelo bo jwalo. Ke sepheo sa bophelo o jwang. Beha pepeneneng. Motsotsong mona o tswile ntate mohlankana ka mohlomong o sa tswa kena lenyalong, ka mohlomong o sa tswa kena lenyalong, o leka o phamisa lelapa la hao. Bophelo bo bophelang bo tla o hlahisa hore na o monna ya jwang. Ha o phela bophelo ba hore o ya tswa o santsane o kopana le majita, o tsamaya le majita jwang. Majitano o qoqa eng le bona? Majitano a o tsamayang le ona o bua eng? Ke mefuta e jwang ya batho? Le wena ka bo wena o motho ya jwang? Lelapa la hao ke lena le teng bana ba hao ke bana ba teng. Bophelo ba hao ke bophelo ba hore ke a tswa ho hang ha o be le nako le metsotso ya hore o be le bona bana ba hao. Ho na le motho e mong eo Modimo mo adimile ntlo, o mo adima mohlomong ntlo ya phapusi se pedi kapa phapusi se tharo. O fumane o seng ka nako ena tshomi tsa o se di le teng di tletse ha hao. Ba tletse ha hao, ba tletse ha hao, metswalle ya hao e tletse ha hao. Bana ba ha bana tokollo ya o shebella television ha bo bona. O dutse ka mane le metswalle ya hao. O fumana mofumadi wa hao le bana ba sa babile ba dula ka kamereng ka baka la hao. E bophelo jwale bo ya o hlahisa hore na o motho ya jwang bophelong. Bo ya o hlahisa bophelo hore na o jwang. Bo etetse ona jwale ke o seng. Metswalle ya o se tletse ntlo ya hao. Mentlo ya hao ka bomadimabe ya se ntlo e kgolo hakalo ke ntlo ya hao. O phela mo le bana ba hao. Empa bona metswalle ya hao jwale e kwetse mosadi wa ha kgone ho shebella television ha e ka tlung ha khone. O dutse le ditshomi mono, o dutse ona jwale di tletse ntlo. Nako nngwe ho bapalwe ntho tsena tsa bana tseo bapalwang tsona, di-game tsena tse bapallwang mona bonthong mona bo di-televisioneng. Mosadi a kgone ho shebella, bana ha ba kgone ho shebella, bana ha bana tokolloho ya habo bona ka baka la hao. Ka nako jwale bophelo ba bo ya bontsha hore ho na le motho e mong ya phelelang metswalle, ya phelelang ditshomi. Bo tla o bontsha bophelo hore o phelela ditshomi, bo tla o bontsha bophelo hore o phelela metswalle, bo tla o bontsha bophelo hore motho o na leng yena o phelela eng? Motho o bophelo kore wena ha o shebile bophelo ba hae bo o bontsha eng ho molekane wa hao? Bophelo bo tla o bontsha. O tsho jwalo mongodi enwa o re bophelo sepheo sa teng kore bo o bontshe hore na wena o mang. O tswile mme wa ka, o tswile gona jwale lapeng, o tswile o tsamaile. Bona ko o seng jwang, bona o tsamaile, bona ke nako mang o so o tswile o ditaba, o dintho tsena kaofela o ditaba, o tswetse go ya seba, o tswile o ile o bua ka ditaba tseno ha wa di utlwa hantle. Jonna ha wa di utlwa hantle ditaba tseno ausi wa ka mo so o di beha ka teng, o beha leshano fela, o beha dintho tse sa kantsa bua mono, o bua ka di jonna we bophelo bo ya o bontsha hore jwang la sona le ha hao.
sona le hao bo tla o bontsha bophelo rena o jwang o re mongodi yona Walsh o re bophelo sepheo ke hore o be pepeneneng a ke kgolo re modimo a ka bopa ntho ya ba sphiring kwana e ba pepeneneng le lefu le ba pepeneneng le lefu le ba pepeneneng la o lengwe ke Noa ba batla o tseba hore na o lengwe ke Noa ya mofuta o feng gore ba tsebe go fodisa ba batle tšhefu ya Noa eno o tsebe go fola o re bophelo bo jwalo bo batla gore o be pepeneneng gore na wena bo ya o beha gore na o motho ya jwang ke bophelo bo motho yo motle ira go le tjena o ntumelle re mabenkeleng ntate thuso e ka nnete ke motjantši ba veterinary ke a lebela di thuso ke le bo motjantši jwale o ntsha ditaba tsa ka malapeng a rona o di beha pepene bo momamedi ga go jwalo ke taba ena ya gore motho o tseba gore na bophelo ke ntho e jwang bophelo bo beha pepeneneng ha e le gore o tla ba le mosadi o a nyalwa wena moradi mme bophelo bo tla o ntsha bophelo bo tla o be o mongodi ena o tšho jwalo bo tla o beya pepeneneng ha e le gore bophelo ba hao lapena ke bophelo go na le batho ba e phelelang metswalle man ba e phelela metswalle go na le ba e phelelang metswalle e tla pele go maphelo a bona bo tla o bontsha bophelo rena o jwang go na le motho e mongwe bophelo ba hae ke yena fela a ena le bana a ena le mosadi ha yena ntho tsae di lokile ha yena ntho tsae di tsama hantle ha na taba le motho e mongwe a kgathalle gore motho e mongwe o jwang go na le motho e mongwe bophelo ba hae le ha a bua le wena ka tlung le ha a bua kae a se ka bane bila ba le taba le maikutlo a hao a o ntsheditse dikgomo o mo ntsheditse dikgomo le wena ha a bua le wena soga o iphumana o se ntate man o iphumana o se monna man o iphumana o tsotse gore ka nako o jwale bophelo bo ya mo hlaisa ka nako eo bo mo beha pepeneneng o iphumana o se monna o iphumana o tsotse o leketla a o jwetsitse man a o jwetsitse ngwana motho a o jwetsitse mosadi a o jwetsitse a sile mantswe ao a sileng joe ha qeta o jwetsa ba o compare le bo mamma a o bapise le bo mangwe bonyeo tjena jwale a tsamaya jwale ka nako ka bophelo jwale bo mo hlahisa o tsho jwalo ore bophelo bo tla o hlahisa ka leleme la hao ore bophelo bo tla o hlahisa ka molomo wa hao bophelo bo tla o hlahisa ka motsamao wa hao bophelo bo tla o hlahisa le ka mahlo wa hao malapa lona go malapa rona ke modimo Alabama extension 5 e ka re ha o tsama o ka se khutlele hape lapeng e ka go ke se khutlele ntlonta te o khutla ka lebaka la go bana ba tlo botsa mme go diragala eng ntate ke se maphelo a rona a ba tshaba no yana malapa rona a tsentse ditšhomi malapa a kentse ditšhomi a rona hana communication ntate thuso man ntate thuso ke a leboa oh shit a re malapa a batjha a kentse metswalle motho ke tla
o jwetsa nnete ha re bua ditaba o Makgulong A Matala a re malapa ha ana puisano ha ana ditherisano go ya hlahella gore na o motho ya jwang wa letshe ke a o tshaba monna o beha ditaba pepeneneng o beha ditaba pepeneneng o beha ditaba pepeneneng jo a la motjha alla motjha re nakong hana ho ya hae gore a se ka hlola gutlela ha hae lapeng o sampa ya lapeng ka baka la bana ke ka o momamedi nakong o tlo motho a re empa motho yo ke motho a jwang bathong ngwananeno na sa bone gore o ratana le motho ya jwang moshimane we o na sa bone gore o ratana le motho ya jwang ke ka nako bophelo jwale bo hlahellang bophelo bo hlaisang gore yei wa tla wa wela hara tsenene wa wela hara notshi wa wela hara a ke tsebe keng anyway just lift me up girl please just lift me up please metsotso leshome le metso mmedi o le ba goreng ya leshome o mametse Makgulong A Matala yabo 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 phelela bakgotsi a man o ska lla bohloko a kana monna motho metsotso leshome hona jwale pele ho hora ya leshome alla bohloko ngwana monna phelela bakgotsi metswalle eno e tsamaile ba mosile a le jwalo ha ba sana taba le yena bophelo motho ho jwalo bophelong o phelela batho ba itseng o etsa ntho tse itseng ha o na le hona o ina le tšhelete o ina le khoro motho bophelo bo ya o hlahisa bophelo mongodi wa buka ena o tsho jwalo ya ngotseng buka tse ngata o tsho jwalo ore bophelo ore bo o hlahisa le ha o ka ba titjhere le ha o ka ba moruti bo tla o hlahisa bophelo le ha o ka ba ramolao le ha ore bophelo ka mo modimo a boentseng ka teng go beha motho pepeneneng ore bophelo go beha motho pepeneneng o mohla kore o ya mohlang le yena a sebetsang tšhelete ya ina le molomo mohlang le yena a sebetsang tšhelete ya hae ya bua mohlang le yena a sebetsang le ditlhapa di a tsoa mohlang le yena a sebetsang o ipona le betere mohlang le yena a sebetsang o ngwana ntša mohlang le yena a sebetsang o fumane le mofutsana mohlang le yena a sebetsang jowe motho hana o mohlatswitse jwalo ka letšho le re wa tswa ke monkile ka mohlatswisa wa tswa ka mohlatswa motho ena ka motlosa mona ka mmeha mona ka motlosa mona hela motho botho ba hae bo ya tswa mo mamedi a ratehang o tsho jwalo mongodi o makale motho a sa o gama fela bosiu kapa o gama hona o seng mona a o makatse motho o ne utlwana le yena a o makatse motho a o game fela from nowhere a thoma metswalle ena ya hae man gore o se ka tshepa mosadi wa tswa gore basadi ba tla o cheatela basadi ba tla etsa tjena o lo mamela digammoroso tsa ditaba mo a tsamang teng o lo mamela ditaba tseo e seng tsa nnete jwale botho ba hae bo ya tlhahela gore ke motho a tsamayang ka ditaba fela ke nonyana fela e tsamayang e dula godimo dipalong tsa motlakase mona e tsamayang tse e dula godimo dipalong mona tsa mehala e nana gore tseba ditaba a tsamayang tsang ka ditaba tsa batho mo makale fela monna sa o rwaka makale fela monna sa o tsudisa pela bana makale fela boyfriend se o rwaka mohlankana sa o tsudisa fela pela metswalle a sa o jwetsa ka mo leng ka teng a the metswalle wa tsamang le yona jwale ka nako o ya bobona botho ba gore motho enwa wa ka eno a se motho enwa wa ka ke lesiba fela o tsamang ke a felang ka ditaba tsa batho anka eng ke motho a phelelang metswalle ke motho ya phelelang ditšhomi
ke motho ya phelelang metswalle, ke motho ya phelelang tšhomi ye ba teng. Jo butle mo mamedi jona ntho e re buang ka yona ke ntho e tsagalang. O tswile Carltonville ha a re motho ke mang? A the motho ke lerato la hae. A re ke pudi ya ka ena. A the ke lerato la hae. Amen. Motho a re ke pudi ya ka fela ena. A the ke lerato la hae. Jwale bo ya hlaga botho ba hae ba dula o re ntate a tswa o rona le Carltonville a tswa hae. Motho a hlahisa botho ba hae jwale hobane botho bo tla o beha pepeneneng. A re ke pudi ya ka ena. A the ke lerato la hae. Hallelujah. Taba e re buang ka yona mona kore jwale ka o phela gona jwale mo mamedi bophelo botsatsi le leng bo tlo o bontsha hantle gore na o motho ya jwang. Bo tla o ntsha hantle bophelo bo tla o ntsha bophelo bo tla o beya pepeneneng. O re ke sepheo sa bophelo modimo o entse gore bophelo bo beya motho pepeneneng. Lebo kena segobelo kena ngwanana. Ausiye motho wa hao ka ngwana sa itekanela. O tloa ntate Motaung bosigo sheba ngwana o le mo ka tlong ngwana ha itekanela o na le epilepsy. Ha o tloa tseba le gona o thusa ngwana jang. O mo sometimes wa bona gore ngwana ha tloa one day le nna ke tloa e ke shele ngwana ke ma tlo thusa one day. Kana ntate wa ngwana hae o tsamaile 99% o di tšhoming. 99% ke Motaung ke di tšhomi. Or 19% ke a di tšhomi ke a jala ntate Motaung just 1% ke yona e fela lapeng. Ka mona o hirile ka nako eo. Ka mona o hirile na le ngwana sa itekanelang tšhelete ya account ke yona o patalang mohirong ka yona because ha o tlo kgona ho sebetsa o sa tsotele bontate Motaung gore na o na le di-criminal eng ke na le ntho engwe le ka kgona ho sebetsa ka ntate Motaung but nketse ka kgona ho sebetsa hobane ngwana o na le epilepsy o mhloka 24/7 e re ke tshware se ke a moruti maineng tshwarele pepi hei mo mamedi batho o thata. Jwale ka nako o botho ba ntate bo ya hlahela ke ntate ka nako eo jwale ka nako eo bontate jwale tshwantse bo hlahele jwale gore na jwale botho ba hae hei ntate maine ke ho wena hle ntshwarele mofukeng wa ka ntshwarele mo mamedi tabene o tlile pelo ya ka mme ha sebetse ka nako o kata ngwana o na le epilepsy ntate o tsho jwalo mme a se nna ntate mme o tsho ntate o metswalle ngwana ha wa bosiu mme o setse ya le mo 99%. Ya maine ke tla go wena hle ke tla go wena mofukeng wa ka. Yes ha maine ntate Motaung. Hai phoka Hai emofukeng hle be ntate maine sebaka ke sa hao mofukeng wa ka e motle ngwana chief. ntate Motaung re ke nyolohele nna lenaneo la Makgulong mona moso wa dile ditaba teng. Hai ntate Motaung ke qala ho utlwa seboko se kana ka hara lenaneo lena. Ntate bomme le bontate ka tsela e tshwanang mme hona ho bolela hore bothata boteng bo re tshwanetse re shebane le bona. Ntate Motaung ye mong ha kena ka nqane ka Carltonville o mamedi hore itse nako eo a re ngo le ka o hlahlobisa dintho. Amen taba ya pudi mai ena ke pudi ya ka
a thišile gona pudi moo ke gona moo dintho di etsagalang ai ba ke ne ke sebeletsa mokgatlo wa diphoofolo ne ke tla re dikamano le pudi ena jwale re tshwanetse re ditoloke ka lentswe le bitswang bestiality ore a o tshwanela jwale o kene dikamanong tsa kankane le pudi ena ya hao obane pudi ha ena kelello ya gore ntate Motaung etse ya gore kene dikamanong tse jwalo Amen. jwale ntate Motaung dintho di ngata tseo re buileng ka tsona o seng hona Bua maine. mme ka o fetisisa e le gore o ikamahantse le ditaba tsa Donald Walsh Maine. mona maitseng bophelo bo ka kgona ho pepesa bo ka o hlaisa Amen. bo ka o hlaisa gore na o mang mme ntate Motaung ya re ha ke mametse ditaba tsena tseo o di ammeng seng hona ya ka nka ngola buka ke ngola buka ke shebile yona taba ena ya bophelo gore bophelo bo ka o pepesa gore na o mang mme ntate Motaung ha ke ne ke tshwanetse ke ngole buka ne ke tlo tla bua mantswe ya reng na wa tseba o phelela eng Amen. na wa tseba hobane mo le lefatsheng Amen. obane ha eba o tseba lebaka le o tlisitseng ka go lebaka le o leng lefatsheng ka lona o mo tshwanetse o etse dintho ka tsela yo tla siameng ya boketso ka yona ntate Motaung dumellana le nna o seng hona gore ba bang ba rona ha hona meng ya boketso re tlang ho e siya ke le ka utlwa lenaneo la Makgulong dilemong tse fetileng selemong sa 1000 ntate Motaung ha ebe ke hopola hantle di le selemong sa 2005 Moruti wa. o rutile wa ya lefutsa sileng ya re ha malome a tlotla bua e le malome lefuleo wa re ena wa re malome re ha bua re motshana o tlile a phela o swele ha hona ntho e leng a e phelela ke hopola hantle selemong sa 2005 Amen. ntate Motaung re tshwanetse o sena ka jona re hopole gore na ha re phela ho na le menya buketso kapa nalane re tshwanetseng re sie legacy re tshwanetseng re sie ha re phele tsela hobane re tshwanetse o phela ntate Motaung o phelo e shile bona le mokgwa o bona le ha o ka wa meka ho pata dintho tse ding mekgwa ya hao keke wa e pata ka ho felletseng ntho ding ka nna wa kgona ho di kenya ka tlasa tafole wa di pata ka ho toropong empa ho na le ntho e bitswang mekgwa mekgwa ha nako iya Hallelujah. ha nako iya ya mekgwa e jwalo ka motho ya itseng ha bona ditjhama jareteng ya hae ya bo nka kgarafu wa khirila a phea sebe ntate Motaung o na khirila setlameng se bitswang ditapole a so setjhaba ke semela ba ha o ka wa ditlosa ka hodimo di a beha ka fatshe mme selemo se tlang a se thwasa hape wa bona se runya hape hona mo mekgwa e jwalo Hallelujah. o ka nna wa e pata nakwana o sena motho a sebang o ka nna wa e bokotsa o sena motho ya sebang o ka nna wa reka mabolomo o sena motho a sebang o ka nna wa ya lewatleng o sena motho a sebang empa mekgwa e na le tsela ya ho hlahella Maine. na le mekgwa ya ho hlahella ntate Motaung a ke a o bolela o ka nna wa itlotsa ka makeup wa ba motle wa lokisa moriri wa etsa razor cut empa mekgwa e na le mokgwa kapo bophelo bo na le tsela ya hore bo hlaise ntho e leng ka hare ho wena Amen. empa fela le nakwana o keke wa e fetola empa fela le nakwana ntate Motaung maphelo sa kgeding ya Luka Oh, moruti wa ka. maphelo sa kgeding ya Luka kgaolo ke ya borobedi ke kala utlwa seboko se sekana Luka chapter 8 Momamedi ngola fatshe re a ho Luka chapter 8 ke a o kopa ntate Motaung momamedi ha kena lenanong lena hore
yena o letsa le kae ka go veterinary a bua ntate Motaung le yena wa nna go utlwile seboko fela gore ka nnete batho ba phele maphelo a bona ba phelela batho ba bang ntate Maina ke kopa o e tshware hanyane fela ka jeno borakgwebo ba re batlile mmona ngwana so moreneng e le 13 metsotso ka morao hora ya 10 ntate Maina a go nke o tsamaye hle tsamaya le yona ntate Motaung ha o letho le ke la dula pepeneneng hey wa bona temana ena ya 17 evangeleng ya Luka chapter 8 verse 17 eba molomo wa Jehova o soreng e ba le morutwa obane ha o letho le sephiring Maina le sa tlhoka le bona hana me ha o letho le patilweng le sa tlhoka le tsetswa le go hlahella pepeneneng ha ona letho lo ka le pata haleluya empa o senata jeno ntate Motaung taba e leng kgolo ke ena ke ya hore re tshwanetse re phele bophelo bo hlamatsehang re phele bophelo bo tletseng haleluya mme re phele bophelo ka go tšhala momamedi mamela hantle seng hona re ke re phele bophelo bo tletseng yes mme re phele bophelo ka go tšhalo ntate Motaung mme re gopola dintho tseo re di etsang gore di na le mokgwa wa gore sala morago re gopola dintho tseo re di etsang gore go na le ntho yo re ntseng re sia morago kapo ntho yo re ntseng re itaka e re ntseng re ngola bophelo ke lengolo mme letsatsi le tšhabang le le dikelang a le tšhaba modimo gore e re ke o fele kgate le letšha ke bona gore na o tla etsa ditukiso na empa o ntse o tswela pele o ntse o etsa diphoso tsa maobane na o tla gola neng na o tla loka neng ntate Motaung lenaneo lena le tlile o thusa gore re mpe re etse ditukiso nna le momamedi re shebete o kae mo re ileng ra geloga teng re ke re tadimete o kae mo re ileng ra kgothometsega teng e le gore o sane re tlhosanegile kapa re gopole gore re seka ba ranka mmila oo gobane tsela eo re ya tseba gore re ya kgothometsega go yona empa ga ona ntho e tlabe o e papetsa sa kgwedi le letsatsi ntho nngwe le nngwe e dutse pepeneneng ga ona ntho o tlabe o e papetsa jona ntate Motaung ntumelele ke nke mothinya ke nke mothinya o seng gona ke reng go tshwanetse pele bophelong ba gago ya molemong ya mametse lenaneo la Makgulong bophelong ba gago ntho ya pele e tshwanetseng etle e tshwanetse be bophelo bo nang le moelelo Maina bophelo bo nang le moelelo meaningful life bophelo bo nang le moelelo ka gare empa jale bophelo bo nang le moelelo bo jwang ntate Motaung tumeleng ke emise mona ga o phelo o le mong ga o se sekeseke empa o phela tikolohong e nang le batho ho yona mme o phela tikoloho e nang le batho ho yona ga o phelo o le mong empa o karolo ya society o karolo ya society o karolo ya community o karolo ya community o karolo ya setšhaba empa ala ho ntate Motaung ke kopa kempe ko gopotse molomo ditaba gore ha ile hantle le sona setšhaba se qala malapeng haleluya jole re qala pele morao re tle le sona gore motho keke wa iphelela mme o fela ka jalo tshwanetse re hlaole taba ya go ba selfish re tshwanetse re tlose mokgwa ona wa ba ntate Motaung wa boema nosi o ema o le nosi o le kankane for a fight moruti Maina o ya kae ka sekgowa ntate Motaung wa nepagana gore re ka karolo
taolo ya society mpane tshwanetse go bane le balance. Hallelujah. Tshwanetse go bane le balance. Ntate Motaung ke a tseba gore o mohahlaula. Ke a tseba mohahlaula mme pele go dinako tsena tsa COVID o ile nna wa hahlaula ka nonyana tshepe. Moruti wa ka. Ha re re o sole bothepi, ha re re ha o bothepi o China. Hallelujah. Ha re re o tlile China yo lahlela bo Dubai. Re re o tloa bo Dubai ya o nka nonyana tshepe tsana le wena. Fitlha yo lahlela kae hapa Ntate Motaung. Empa ne melao ya nonyana tshepe ya tshwana. Yes. Le ha dikeke tsa tshwana di nonyana tshepe hore o pala le Boeing 47 kapo Boeing 5 mama kapo Boeing what empa ne melao ya tshwana. Melao ya tshwana. Melao ya tshwana ha o kena ka hare. Kena ka hare melao ya tshwana. Ntate Motaung mohlomong mamedi o nahana hore re bua ka difofane, re bua hore na o sebaeng sefeng sa bophelo. E ka nna ya ba Ntate Motaung wena o dipolotiking kapo mosuwe kapo ngaka kapo sebetsa mosebetsi fe ebe le ha ekaba o sebuhudi molao wa bophelo wa tshwana. Hai. Phela bophelo bo nang le moelelo. Meaningful life. Ai. Deve assoba de baixo. Hai. Ai. Ntate Maine. Hai. Ai, Ntate Motaung. Tsamaya moruti wa ka. Jalo ya ra o tshwarang di le ga matshola. Batho. Are ndi a gutsi. Ai. Na rutinwa. Au, suka. Yey. Ntate Motaung ore a phela mandla omzimba. Maine. Ore Yesu langa lo mphefumulo. Suka. Akunyama kaokoyo. Ore lefisi haleo boteng ha wena o le teng. Ntate Motaung tshwanetse re phele bophelo. Maine. Bona le bayana ntumelle ke ka tene taba ya nonyana tshepe. Ya moruti. A re feta ho dula ka haro sefofane. Hona le mong ya ka utlwa bua hodimo mona sepatapakeng. A re fa ditaelo hore na nakong ya tshohanyetso kapa yona emergency re tshwanetse re etse jwang. Ntate Motaung mare wena o bona le nthonyana e kang semongkwana yo tshwanetse o ikenye ho wena mona. Amen. E le ho etsa hore phefumoloho kapa moya o nno tsebe ho fetela matshwafong. Amen. Empa ke kopa re ke re shebe taba ena Ntate Motaung. Ha hona mo ba itseng kenya motho e mong. Ha ba bua ba re e qala pele ka wena. Hallelujah. Mamedi ha ke re be le nnete o seng ona. Hallelujah. Ha ke qale pele ka rona nnete. Yes. A ska ra batla ho bona ho batho ba bang pele. A ska ra batla ho bona phetoho ho batho ba bang pele. Ha ke qale ho rona pele. Ntate Motaung ba re ho wena ntho ena tla theoha hodimo jwale ha e fihla o fihle o e nokele ho wena mona. Ntate Motaung ha o qeta ho e nokela ho wena ha ba bue hore o e nokela ho mampotso ke ena ha o tsamaya le bana o tshwanetse o ba thuse. Mme ke hona moo ke re moya o ba selfish o tshwanetse o fele hore batho ba leng tikolohong ya hao le bona ntho eo o nang le yona ha ba be le kgaphatseho ya yona. Ntate Motaung ska ba wena fela hlahano le moo, ska ba wena fela ya emang hantle, ska ba wena fela Ntate Motaung mokokotlo kore ska ba wena fela empa batho bohle ba leng sebae kapo tikolohong ya hao ha ba utlwentena eo o nang le yona. Ka bomadimabe lefatshe le re phelang ho lona na le batho ba iphelelang. Moruti Maine ke kopa o emise koloi ya Makgulong mona. Ntate Motaung ho na le batho ba leng selfish. Yes.
na le batho ba ka batlang hore dintho di etsahale bona fela. Hallelujah. Ke kopa o nkutlwe ntate Taung, ha ya tshwanela e etsahale ho wena, tshwanetse e etsahale ho bona. Mme ntate Taung tshwanetse o etse sohle ho bona. Mme o ka ba etelletse mme momamedi a ka ke mananeo la Makgulong dinako tse dingwe o ka etelletse wena ya etsang dintho ba bang o fetohile mokopakopa le mophaphapheng. Ke le hore ntate Taung o leka ho kgotsofatsa bona. Ka phenya le taba ena ya semongkwana sena se leng ka sefofaneng, ha o qeta se nokela ho wena o ka nokela ba bang, ha o thonokele ba bang wena o shwe. Ha o those ntate Taung se ha ke ba bang wena o timele. Empa bophelo bona bo tshwanetse bo be le balance, tshwanetse bo bane le balance. Ha o phele sesheke-shekeng, empa le hapile phela bophelo bo nang le moelelo. Ha o tle bophelo ba hao le ba ntlo ya hao pele. Ha o qetile jwale ntate Taung o ka bana le balance, ka bana le balance ke o etsang pakeng tsa tikoloho e ka hare le tikoloho e ka ntle. Re momamedi ha kene hore ha ke mo tsebe ntate bana o kae, ha ke mo tsebe le ntate mo nkena re jwale ha ke mo tsebe mme a sa bua ka dipudi eba, ha ke mo tsebe taba ha ya dipudi jwale le mme hore jwale ha ke tsebe hore na mona gore o phele hantle o tshwanetse o phele jwang. Ntate Taung re tla etsa lenaneo tsatsi le leng. Amen. Mo re tlang ho bua ka motho ya leng selfish. Yes. Ya ka o hanela le hore o bane le maqhama ditikoloho e ka ntle. Ya ka hanang hore o mo hlodise o phete kgaretene, o dule o ikwalletse empa ne mo sena ka jolo lena lenaneo lena le reng ha bophelo bo hlahisa hantle, bophelo ha bo pepesa ha o ke o hlaha balance eo, ha o hlaha moelelo ono ka hare ho bophelo. Ntate Taung ke tsebe na ke mang re buang le yena gore bophelo ba hao bo keke ba dula bo le jwalo. Amen. A ko be le nnete ntate Taung re itse semongkwana se qala ho wena pele. Ha ke a se ska ba sa qala ho batho ba bang. A ko hwetse wena semongkwana sa nnete. O shebe na o na le nnete na, shebe na o hata ka tsela e nepahetseng na, ha o sa hati ka yona ba tla phethahalo ka hare bophelo. Jwale phethahalo ntate Taung re fumana jwang Bakolose kgaolo ke ya boraro temana ke 20 a na le metso e meraro. Paulus o re le seo le se etsang le ha ekaba e le eng le se etse ka pelo e ratang jalo ka ho ja le etsetsa morena e seng batho. Paulus o bua mantswe ana hore le ha ekaba eng kapa eng seo se etsang se etse ka pelo e ratang, se etse ka pelo e ratang. Ntate Taung o keke a tshaba batho ka ntle ka tlung ka mona mme Taung a lla. Hallelujah. Kapa bana ba lla. Hallelujah. Empa bana le bona ha ba tsebe hore o ka re go bona ntate Taung se kopa se tlatella taba ena re na le metsotso e mmedi. Go na le ngwana a kile na tsama le ntate wa hae, ngwana eno a kile le motswalle wa hae a ile le yana lapeng habo. Ya ba ntate a hore go yena a ikerekeneng seketswaneng sena re kere sefeng ka hare ho letamo lena e le letamo le leholo naheng eo. Hallelujah. Ntate Taung ha ke tsebe ho ile ha etsahala eng tsamahong ya bona ya leeto la bona ba ntse ba iketlile ba iketlile ha etsahala ore ke tsona sena se pute ya re ha se pute ke tsona sena ntate moshanyana yena o mana le lifestyle le nngwe a sheba mora wa hae, a sheba motswalle wa mora wa hae, ntate Taung a sheba mora wa hae,
a sheba metswalle wa morwa wa hae, a sheba sena sa se tshwereng letsohong la hae. Re na nka fihla ho kae? Se nehe morwa wa ka kapa ke se nehe metswalle wa hae. Pale ena ntate Motheo re tla iqetella letsatsi le latelang. Re tla iqetella lenanehong le leng hape tsatsi le leng. Maine. Ke kopa ke siye mona. Ke siye mona hore morwa wa hae, motswalle wa morwa wa hae, tatena o na le se ka thusang se le seng. Ya tshwanela e se qeto. Ntate ka lebitso la Morena Jesu re thuse. Re phele bophelo bo nang le moelelo. Re phele bophelo bo nang le balance. Oh yes. Empa hlokha hlaola ntate ya lokileng ka hare ho rona. Amen. Ho ba selfish. Bophelo ba ho ba selfish ha bo a nepahala. Ha se bophelo bo bohlokwa. Ntate re a leboha hore thusitse ka lenaneo lena hore re phele bophelo bo nang le moelelo ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. Amen. Moruti wa ka. Ntate Motheo re se mo di sebaka etse mosebetsi. Ala. Ha, mo mabedi re fella hona mona. Lenaneo lena ke la hao o ka iphumanela lona. Modimo a wetse hantle. Bophelo bo etseditse hore bo tle bo be pepeneneng. Sala hantle. Khotso.